สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Learn Thai with Mod with me ครูแพร This lesson I will teach you how to say the phrases that very lovely that you can tell your loved one on the special day is coming soon which is Valentine's Day Yay! So you all probably know how to say I love you right ผมรักคุณ or ฉันรักคุณ so if you know say to your loved one every year it's gonna be boring right so this lesson I have a phrases that you can tell your loved one to say that you know how much you love them without say the word love so let's have a look at all day the first phrase that you can tell to your loved one is you stole my heart you stole my heartคุณขโมยหัวใจของผมไป or คุณขโมยหัวใจของฉันไป you know so steal stole stolen in Thai is ขโมยขโมย and heart is หัวใจหัวใจ so you stole my heart you know and you stole my heart and my heart is gone so คุณขโมยหัวใจของผมไป or คุณขโมยหัวใจของฉันไป you know you can say like oh I will call police because you stole my heart ผมจะโทรหาตำรวจเพราะว่าคุณขโมยหัวใจของผมไป or ฉันจะโทรหาตำรวจเพราะว่าคุณขโมยหัวใจของฉันไป The second phrase is your hand looks heavy let me hold it for you your hand looks heavy let me hold it for you so in Thai you can say มือของคุณดูหนักให้ผมช่วยจับนะมือของคุณดูหนักให้ผมช่วยจับนะ or you can say มือของคุณดูหนักให้ฉันช่วยจับนะมือของคุณดูหนักให้ฉันช่วยจับนะ so the word heavy in Thai we say หนักหนัก and to hold hand in Thai we say จับมือจับมือ alright and the third phrase is are you a camera every time I look at you I smile are you a camera every time I look at you I smile so in Thai you can say คุณเป็นกล้องถ่ายรูปหรือเปล่าทุกครั้งที่ผมมองคุณผมยิ้มคุณเป็นกล้องถ่ายรูปหรือเปล่าทุกครั้งที่ผมมองคุณผมยิ้ม or คุณเป็นกล้องถ่ายรูปหรือเปล่าทุกครั้งที่ฉันมองคุณฉันยิ้มคุณเป็นกล้องถ่ายรูปหรือเปล่าทุกครั้งที่ฉันมองคุณฉันยิ้ม so the word for camera in Thai we say กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูป but you can say short just กล้องกล้อง and then to take a photo in Thai we say ถ่ายรูปถ่ายรูป so camera กล้องถ่ายรูป or you can just say กล้อง and the word for smile in Thai we say ยิ้มยิ้ม so don't forget to smile when you say this phrase the fourth phrase is there are only 2 times that I want to be with you now and forever there are only 2 times that I want to be with you now and forever so in Thai we say มีแค่2 เวลาที่ผมอยากอยู่กับคุณตอนนี้และตลอดไปมีแค่2 เวลาที่ผมอยากอยู่กับคุณตอนนี้และตลอดไป so if you're female you change from ผม to ฉัน right so the phrase to stay in Thai we say you know stay or to be with you and the word for now is ตอนนี้ and forever in Thai we say ตลอดไป alright
And the last phrase is the best time in my life is having you beside me. The best time in my life is have you beside me. So in Thai, you can say เวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมคือมีคุณอยู่ข้างๆเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตผมคือมีคุณอยู่ข้างๆ so the word for best in Thai we say ดีที่สุดดีที่สุด and the word life is ชีวิต so best time in life is เวลาที่ดีที่สุดในชีวิต and the word for beside is ข้างๆ so the best time in my life is having you beside me so เวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมคือมีคุณอยู่ข้างๆ so as a female you change the word ผมto ฉัน and those are the phrases that you can tell your loved ones on Valentine's Day apart from to say I love you, I'm pretty sure you probably say I love you in every year, right? So maybe this year try something new and I think your loved ones will be surprised, that you know how to say these phrases. So it's very cute and lovely, a little bit of cheesy. So maybe try to say those to your loved one and, let us know how your loved ones think or how they feel after you say these phrases. So I would like to take this opportunity to wish all of you to have a good Valentine's, to have a good love, and don't forget to subscribe us on YouTube Learn Thai with Mod and check out more free lessons on learnthaivithmod.com if you have any questions or any suggestions, what we should do for the next video. So please feel free, leave us a comment. I will see you again in next video. Thank you very much for watching and happy Valentine's! สวัสดีค่ะ